Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non birtang ton pen arjuitha. Longley Pilang joini Aninkan Wang Amat Kachar Vosaya West Karbi Anglong District Pen Meghalaya Ahoy Kiram Tang wo signifying ko raporni lithot sidami Karbi Anglong Pen ke ekisom pon tatheng piaklim khasi panaratum wang paksi nang phalang no pi etlo la pen boha sidami me kai tikang choklo la sojok helia jai ki joy setami raikom sai khiatum ahin pen apsi monsam ke pethir japan sideng ponlo Labang so kichar wo saya de malong wo signifying ko retroxiar ni ASDC Socialist Pen APHL sia song atum chelang si kichar wo sai ta padha wara long an kahumri padodam Bangsok kahumri damahut ASDC Socialist amai pusar sing ingleng Bronson ingti lapen APHL se amai puje ai kathar atum chelangsi kisung det arad atum aphan aning pathetikang kahumri dam pen kilong ponalam theke Karbianglong methangalong le puchichini lor pen si Karbianglong asor mate lal chandana klim e ponlo bonta Meghalaya pen otlang no khasi panaratum bangsur hini so sewang paksi nangke pan hemme ke kai Chandana rong kipu lahaya saisi klempolo. ASDC Socialist atum pen kaning je pon ke kedam tang pharokre sir kebra phok kebra isianing kana hut Assam pen Meghalaya bong kachetok tapat lang ke roi an ki Karbi Anglong arlulang lasi labang so teng si pathir thip nang jipusi kahomri dam ahut ning je pon Padha war sidulo West Karbi Anglong penke gunilindung la bang parni sialom head that Meghalaya pen chomang atungwang si dak la chondona rong ki pe ni tunang puya nang pan ya hawar lo lasini tum la sodim nang gelang pham si pini yirpo atum pen ni tungwang lo dak jai kathara sanghu mithang wasta midulo pen kadang ni tuma ASDC Socialista tum pen da duiglo sila hello ni tum ki puji bangke la so hawar 1951 aninkan 13 April arni dak notification ki pitang dolo tapat langkeroi la bangke West Karbi Anglong made Assam along lilu puke adu ye hoy hala sut sil pamilu anda sama government made non himonto government la su ki claim thap akam busini tum bangke jong lo la sinu tum pupu dagarat pana isi shuni riji bangang la hello je itum joka khepe na su ka chelang selet ka chelang un ela son bangai litum ave la peni ka chelang selet ji alam ta ave silitum bangke la constitutional boundary bang itu constitution so boundary bang ilitum 1951 aninkan 13 April ni la su ka chelong tanga teng pen kapitu thip nei pu ba senilitum sitame pini che song bom ke dam tang pena aninkan pen la penon samilitum putha chuning rithulo la ke 1951 aninkan la ilitum district ka chelong hoji tu government notification 13 April ni ki pia notification ateng la dak padu thip nei pu senilitum bangai pini sitle those tame dak tapada hawar pe samenilitum chuning riglo katu News report KATV News Longley Pilang joini Aninkan Wang Amat Kachar Vosaya West Karbi Anglong District Pen Meghalaya Ahoy Kiram Tang wo signifying ko raporni lithot sidami Karbi Anglong pen ke ekisom pon tatheng piaklim khasi panaratum wang paksi nang phalang no pi etlo la pen boha sidami me kai tikang choklo la sojok helia jai ki joy setami raikom sai khiatum ahin pen apsi monsam ke pethir japan sideng ponlo Labang so kichar wo saya de malong wo signifying ko retroxiar ni ASDC Socialist
pen APHL sia song atum chelang si kachar wosai tapat hawara long an kahumri padodam Bangsok kahumri damahut ASDC Socialist amai pusar sing ingleng Bronson ingti lapen APHL se amai puje ai kathar atum chelangsi kisung det arat atum aphan aning pathetikang kahumri dam pen kelong pon alam theke karbyang long methang long le puche chini lor pen si karbyang long asor mate lal chandana klim e ponlo bonta meghalaya pen otlang no khasi panar atum bangsur hini so sewang paksi nangke pan hemme ke kai Chandana rong kipu lahaya saisi klemponlo. ASDC Socialist atum pen kaning je pon ke kedam tang pharokri sir kebra phok kebra isianing kana hut Assam pen Meghalaya bong kachetok tapat langkeroi an ki karbi anglong arlulang. Lasi labang so teng si pathir thip nang jipusi kahomridam ahut ning je pon. Padhawar sidulo Weskar Bianglong penke unilinung la bang parni sialom had that Meghaloi pen chumang atungwang si dak la chondona rong ki pe ni punang puyat nang pan at hawar lo lasini tum la sodim nang ke lang phan si pini jirpo atum pen ni tungwang lo dak jai kathara sanghu mithang wasta midulo pen kadak ni tuma si socialista tum pen da duiglo sila hello ni tum ki puji bangke la so hawar 1951 ningkan 13 April ni dak notification ki pitang dolo tapat langkeroi la bangke Weskar Bianglong made Assam along lilu puke adu ye hoi hala sut silpa milu anda sama government made non himonto government la su ki claim thap akam busini tum bangke jong lo la sini tum pupu dagarat pana isi shuning riji bangang la hello je itum joka khepe na su ka chelang selet ka chelang un ela son bang eli tum ave la peni ka chelang selet ji alam ta ave sili tum bangke la constitutional boundary bang itu constitution so boundary bang ili tum 1951 ningkan 13 April ni la su ka chelong tanga teng pen kapitu thip nei pu ba sini tum sita me pini che song bom ke dam tang pena ningkan pen la pen non family tum putha chuning rithulo la ke 1951 ningkan la ili tum district ka chelong ho jitu government notification 13 April ni ki pia notification ateng la dak padu thip nei pu sini tum bangai pini sit le thos ta me dak tapat hawar pe sa me nili tum chuning riglo katu News report KATV News. Pinya birta ke lan sikang ton lo dumi thak mi kardom.